Croeso cynnes i chi gyd i'r uh, i'r myfyrdod diweddara yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to you all to this, our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. And as always, we'll, we'll begin with a brief word of prayer in Welsh to begin with, followed by English. Felly, cydweddïwn, let us all bow our heads now in prayer. Arglwydd ein Duw, deuwn o'th flaen yn enw Crist. Wrth i ni dy addoli, ceisiwn dy faddeuant, dy arweiniad a'r bywyd newydd hwnnw rwyt yn ei gynnig drwyddo ef. Lord God, we come before you once more in the name of Christ. As we worship you, we seek your forgiveness, your guidance, and the new life you offer through him. Gofynnwn hyn yn ei enw glân a sanctaidd ef. Amen. Felly, at eiriau o lyfr y proffwyd Hosea. Words from the book of the prophet Hosea. Lledodd penwyni drosto, ac yntau heb wybod. Neu fel mae'n dweud yn Bible.net, uh, mae fel hen ddyn a'i wallt yn britho heb iddo sylwi. Grey hairs are sprinkled on him, and he knows it not. That's the verse in Hosea chapter 7, verse 9. A mae'r proffwyd Hosea yma yn, yn disgrifio sut roedd pobl Israel wedi troi eu cefnau nhw ar yr arglwydd ac wedi dechrau byw fel y cenhedloedd paganaidd eraill o'u cwmpas. Israel had polluted itself in this description by Hosea. They'd followed the pagan ways of the neighboring nations, and as a consequence, its strength was weakened. Hosea could see the signs of decay, signs as obvious as grey hairs appearing on a person's head. Yet the people themselves hadn't realized the decline, but instead they'd boasted of their strength when all the while it was departing away from them. Ydy hynny'n swnio'n gyfarwydd i chi? Nad yw hynny'n debyg i'r stori ym mhob oes ac ym, ym mhob sefyllfa mewn bywyd braidd? The same can be said about many churches. Many an active, prayerful and united church has, has grown and flourished over the years, been, been a great blessing to its members and neighborhoods. But pride and worldliness can creep in, and before long, the Holy Spirit can depart from a church. Mae'r fflam yn gallu cael ei diffodd. A'r eglwys honno lle roedd yr ysbryd glân gynt yn, yn fyw ac yn real, yn gallu mynd yn oer ac yn wan. Oer ein serch a gwan ein ffydd. Ych chi'n cofio'r emyn siŵr o fod gan uh, Roger Edwards yr Wyddgrug. Ein hosana'n ddistaw sydd. Tyred, tyred ysbryd glân, ennyn ynom nefol dân. But I don't want to talk about nations and peoples today, nor of any particular church either, but rather concentrate on individuals. Let's turn our thoughts to ourselves for a little while this morning. Ac wrth i chi feddwl am y testun, cyfeiriwch eich meddwl atoch chi eich hunan. A cheisiwch ddarganfod beth mae'r geiriau yma'n dweud wrthoch chi yn bersonol. Tri phen i'ch sylw chi heddiw, three headings for your consideration this morning. Firstly, to try and explain the reason for the ignorance mentioned in the text, and he knows it not, the fact that there were grey hairs at, ac yntau heb wybod. Secondly, to hold up a sort of metaphoric mirror to each and every one of us in order for us to see our grey hairs, even if we'd, we'd like to hide them. And thirdly, to consider a few remedies to counteract this gradual decay and greyness? Felly yn gyntaf, beth am yr anwybodaeth yma, yr ignorance ynglyn â'r sefyllfa fel mae hi mewn gwirionedd? How can a person be declining in divine grace and yet know nothing about it? It's often said about London and other big cities that we don't know our next door neighbours, do we? But it's even stranger that we don't know ourselves. That our souls are so intrinsically linked to our bodies, yet people scarcely give their eternal souls a second thought. Ni'n agor ein llyged yn y bore a hyd nes ein bod yn eu cau nhw ar ddiwedd y dydd, ni'n ni poeni am bethau corfforol, bydol, ydy ni. Oni fydde fe'n fuddiol ein bod yn gallu agor ein llyged ysbrydol yn ogystal â'n llyged corfforol? Treiddio a syllu mewn i ddyfnder ein heneidiau. Deall beth sy'n digwydd ac yn dirywio yn ein calonnau. I'm afraid that we give so much thought to this world that the next world is totally neglected at times. Wherever you look in general, people have a great ignorance in regard to their souls, and we forget the great statement of Socrates, "Man, know thyself." And as a consequence, we decline and decay almost as far as spiritual death and still don't know about it. We're ignorant of the fact. Mae yna rhai sydd ddim yn awyddus i wybod chwaith ac yn anfodlon cyfadde'r peth. Mae'n well ganddyn nhw meddwl eu bod nhw'n iawn yn hytrach na wybod beth yw gwir gyflwr eu bywydau nhw. Roedd George Bernard Shaw arfer y dweud, "I want to die solvent. I want to die solvent financially, intellectually and morally." Now, I'm prepared to admit that he succeeded in the first two. But there's not one of us alive, there's not one of us alive who can possibly succeed in dying morally. Mae pob yr un ohonom ni wedi cwmpo'n fyr o'r nod, ydyn ni? We all fall short of the mark. Many refuse to see their grey hairs because they don't look into the mirror. We refuse to see our shortcomings and failures so often because we refuse to look into the mirror of the Word of God. There are others who look into the mirror to see if there are grey hairs coming, but they use a kind of false mirror, a mirror which doesn't reflect their true image. Now, what do I mean by that? The fact that there are many people, even professing Christians, who use a standard other than the standards laid out in the scriptures of what a Christian ought to be. Maen nhw'n cymharu hunain gyda'i gilydd, a hynny yn ôl safonau'r byd hwn. Get rid of your flattering mirrors and look at yourselves in the light of the crystal clear Word of God. There you'll be able to see what Jesus was and what he wants us to be as well. Sylwch ar Fab Duw, y ddelwedd yma o berffeithrwydd. "Be you perfect," says Jesus, "even as your Father which in heaven is perfect." Not, of course, that we can ever attain that level of perfection, but we can certainly strive toward the goal. A chyn symud ymlaen at yr ail bwynt, mae yna ffordd arall o ddangos anwybodaeth ynglyn â'n llwydni. A hynny trwy ei liwio. Now, there are many, perhaps ladies in particular, but men also, who choose to colour their hair. All well and good, there's nothing wrong in doing so. But all of us, each and every one of us, metaphorically speaking, will try and cover up the blemishes, dye our metaphoric grey hairs. Wel, Duw a'n gwaredo ni, cofiwch, rhag cuddio ein beiau oddi wrth ein hunain, heb sôn am geisio eu cuddio nhw rhag Duw. "Cudd fy meiau rhag y werin" oedd geiriau Pantycelyn a theitl hunangofiant Pennar Davies hefyd. "Cudd hwy rhag cyfiawnder neb." But what are the words that we read in Psalm 139? "Search me, search me, O God, and know my thoughts." Felly, wedi ystyried yr anwybodaeth yma, a'r ffaith bod llawer ohonom ddim yn gwybod bod llwydni wedi dechrau effeithio ar ein bywydau ysbrydol, bydd am edrych yn y drych dychmygol am ychydig. Let's hold up this imaginary mirror, as it were, remembering that grey hairs, like decay and decline, are very much like autumn leaves. You notice here and there perhaps a tinge of copper, and soon the green leaf has become brown and withered. Week after week, you can see a little difference, something that creeps in slowly. Colli un oedfa un mis, falle. Wedyn dwy oedfa mis arall. Ymhen dim mae ffyddlondeb yn dirywio ac ymbellhau yn digwydd. Ymbellhau cymdeithasol. Social distancing, that's all we seem to hear of these days. But there's such a thing as spiritual distancing as well. And I hope and pray that that hasn't been a result of the past nearly 6 months without church services. Mae rhai wedi profi bendith fawr o'r holl ddarpariaeth ar-lein a digidol sydd wedi bod yn ystod y misoedd diwethaf yma. Braf o beth yw'r cyfan, a gobeithio'n mawr bod hynny'n mynd i barhau a thyfu a datblygu, ac hefyd y gwelwn ni fwy o bobl yn awyddus i fynychu oedfaon yn y cnawd fel petai, pan ni'n gallu gwneud hynny. One of the most obvious grey hairs of spiritual decline is becoming more worldly in our outlook and in our attitude. I alluded to this in my previous point. From morning till night, always worrying about the things of this life and not giving a thought to eternity. Anghofio ac anwybyddu gweddi, falle. Peidio darllen ein Beiblau yn gyson. Y cyfan yn achosi diffyg cymundeb â Duw. Personally speaking, I'm looking forward so much to the first Sunday of next month when, hopefully, God willing, we'll be celebrating our first communion service together as a church for over 6 months. Obviously, the communion service is only an outward manifestation or symbol of an inward relationship with Christ. But I feel it's so important that we as a church and a family of believers celebrate the sacrament of the Lord's Supper together around the communion table. Ac yna'n fyr ac yn gryno i orffen, having considered this ignorance as far as our spiritual grey hairs are concerned, and after holding up an imaginary mirror in order to see them, a brief word to recommend certain remedies. Ask yourselves sincerely today, am I built on the rock? Is my life built on the rock, or is my life on a sandy foundation? Am I under some delusion which is lulling me into a false sense of security, as the saying goes? Ac wy'n holi'r cwestiwn yna, achos dwi'n credu bod yr ateb yn gallu helpu chi gael gwared ar blewyn gwyn yma. The answer may well help us to get rid of these grey hairs. Now, I've mentioned the great Socrates already, and, and, and another great Grecian philosopher and mathematician was, was Pythagoras. And he used to tell his pupils three times every night before they went to sleep to go over the errors and mistakes of the day, mathematical mistakes, that, that is, that they may see them and avoid ever making them again. Nawr, oni fydde fe'n wych o beth petawn ni gyd yn gallu gwneud hynny yn ein byw bob dydd ni, ac yn llwyddo i osgoi cwmpo ganwaith i'r un bai, fel mae'r emyn yn dweud. Now, I mentioned earlier about those who try and hide their grey hairs, remembering, of course, that we all do so in one way or another. There's only one dye, only one colouring that's sufficient and effective enough to cover up any and every blemish possible. And that's the blood of Christ himself on Calvary. Arglwydd, dyma fi ar dy alwad di. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Galfari. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.